खुलुमका joto rangsani takuktai bukuksong norong nai tungko notice live tirpra channel no rangsani takuktai bukuksong norong ni bagai haina hai tini tewaisa breaking news tu faikya lai thangnai salogo bo norok no o breaking news rijakha phiaba baksa saimang khana phiaba baksa saimaya khona aboni bagai haina hai tewaisa tini norok ni bagai belai no breaking news tini ni o breaking news ungkha norok taklai bisio ba bwskangni talni simi jara rabat kainani hinei ba rabat bagan khlainani hinei wansugui tongnai takhuktei bukuksong norok ni bagai belai no koktoma kaham ang tubui faikya norok taklai bisio ba o talogo ba bwskangni talogo phanong thu norok rabat kainani hinei chara rok painani bagai norok saitogui tongkha hingke norok ani bisingtui norok chara paimanai belai quality kaham norok jasai khaino norok paimanai tei norok tomungno ani o bisingtui norok chara painani hingke norok 10% offer manai abo bahai 10% offer manai hingke norok kaham kai khnadi jara 500 chara painai rok borok no 10% offer rujaknai ha 500 ba 400 borok 10% kai borok offer manai abon pore 2 number hongkai 300 ba 200 norok tomono chara painani hingke abo hongke 6% kai norok offer manai abo hongkai 300 ba 200 3 number hingke 100 only 100 painani hingke norok omo hingke 3 taka percent kai norok offer manai nake rangsani takuktai buksong norok tomungno norok chara painani hini tongkha hingke norok kaham chara quality no norok paimanai ekdom guarantee tei norok chara paifru logio membu manai norok kun wana thaikirei 10 বছর 12 বছর ni bisingo norok butui phaya tomungno ongui thangka hingke norok ni o cash membu norok ni yago sugmaya tisaui tonika hingke phiaba o cash memo ni bisingtui norok tewaisa o paima jagao thangoi norok mokabila khaimano aboni bagai norok ni kuno wana thaikirei kuno 2 namari chara norok no ruglak ekdom fresh quality kahamno norok chara paimanai rangsani takuktai buksong haike tomungno norok ni taklai bosoro norok kainani chara rutugui tongkha hingke please norok angbai dakti fat malai di tomungno norok malainani jora kwrui hingke ba norok ani kokduk namartui angbai koklam salai mano bwswkai phaljaknai ba bwswkai norok paimanai abo norok bai malai mani bisingo se kok sajaknai tei malai mai hingke ang norok no saino rikha norok ani kokduk namartui bo norok kok sala hor manu ang norok no joto red bwswk nangnai tei norok 2 step dananai 3 step dananai 1 step dananai 5 step dananai aborok norok no detail khai ang norok no sawi khnarinai phiaba ang norok no puilo no saka jara 500 ba 400 borok chara painai rok borok 10% kai norok no offer rinai 200 ba 300 borok hingke 6% kai borok offer manai te only 100 painai rok hingke 3 taka percent kai norok offer manai heke norok dakti kwrungdi angbai kainani jora to tabungno ongui tongkha baksa o buisak mas talo no baksa kaina rago tamni hingke o buisak mas talo kaikha hingke bufang rok taisa kahamungo nei baksa kailayo pia kainani jora to tei mas talai jaga taltham jaga tongkhu kun wana thaikrei norok ni rang puisa rok tiyar wngkha hingke
norok rang puisa rok jugali maka hingke norok tini ni simino norok angbai contact khaidi ani kokdung namar rijak tongo video ni screen no norok o kokdung namar tei angbai dadak sidak malai maya phano o kokdung namar tei norok angbai koklam sahori mano tomono norok koklam sanani norok jora phono mania hingke norok ani whatsapp namar teibo norok text message klai hor mano omono ani whatsapp number norok yang teibo text khaikodi norok ni bukhani motamot 500 painani hingke ba 300 painani hingke ang norok no sairika awon bisingo norok bukha bisingo confuse nangoi tokhanke norok no ang khuk bai thangno norok no ang sawi khonari nai tei norok ni o 10% 6% 3% mani abo buti system abo norok baksa buji angoi tongmano ba sawi mai angoi tongmano obono norok no ang detail kai srai kai norok no sawi khonari nai ake rangsani takhok tei buksong norok dosi di norok angbai contact khaidi norok ni rang jugali jak rok hungkai joma khaija rok hungkai ba tini khonani bisingno norok angbai koklam salai di jefur phano norok angbai koklam salai mano 24 ঘন্টা norok ni bagui jora rijak tongo norok ani o telephone tei norok angbai dadak sidak malai maya hingke o number tei angbai korong hordi phiaba abo baksa kha khai dongmano magna rok sirna rok tokona nei please norok omo hairok le khata khadi jara painani hinei wasugui tongnai rok taklai o bisio boron bagise aro kunu kagos document rok joma rena nangya tei bibino kagos rok norok rina nangya norok painani bagui sudu rang simi tubui faidi norok chara kaham keno norok ni bukhani mote jasai khaino norok paiui langui manai rangsani takhok tei buksong okay asuk sawino tinini okok no angoro no thaka ake norok dakti fat angbai malai di tei malai maya hingkai kokdung namar tei angbai dakti fat korong hordi jotono no hambai।